Бо болза кажыкка аът чарыштырарының болза чаа хевири болуп турар. Бо оюнну болза ам канчаар тыптып келген дээр чүве болза, бо бистиң Тыва үндезин культура төвүнүң болза ам үндезилекчизи, Россия Федерациязының болза ам алдарлыг артизи, Тываның болза улустуң хөөмейжизи Ондар Коңгар-оол Борисовичиниң болза бодунуң чогадып каан оюну болуп турар. Ынчап кээрге ам бо кажыкка аът чарыштырарының чаа хевири, бо хевир болза ам ындыг дескиндириг хевирде чарыш болуп турар. Ам орустаарга болза ам ипподром хевириниң болза кругунда кылдыр болза чогааттынган болуп турар. Оюннуң дүрүмүнде болза ам ол аът чарыжының шөлүнге болза кажыктарны шуптузун болза чыттыр өшкүнүң хевиринге болза салып кааштың, ынчап кээрге үш аңгы хевирлиг болуп турар бо оюнда. Мында бир дугаарында болза улуг кажык, улуг кажык дээрге инектиң хевири туруп турар. Ам ортузунда болза улуг кажык боорда аъттың хевири болуп турар. Үш дугаарында болза мында болза ортумак кажык, өшкүнүң хевири болуп турар. Ам чүге ол дескиндиригде үш аңгы хевир бар дээр чүве болза, бир-ле дугаарында аъттарны маа чыскаап алгаш, чарыштыр үндүрүпкештиң, чарыштыр үндүрүпкештиң, шак бо инектиң хевиринге, инектиң дужунга, инектиң дужунга шак бо маа кээр болза, бо мынчаар октаарга келгеш, инектиң дужунга маа чедип кээр болза, аъттың мунукчузу ушкан дээштиң, бо талазын дээш катап ийи аткаар болза, ийи базым аткаарлай бээр болуп турар. Ооң соонда аткаарлааш, ону улаштыр-ла катап киргеш, чаржып чоруй баар. Оон кажан бо оюннуң болза ортузунда бо аъттың хевиринге маа келгештиң, аътты маа дүжүрүптер чүве болза, шөлдүң ортузунга аъттың тыныжы ажыттынып келген, аъттың маңы үнүп келген дээш, ийи базым бээр бурунгаарлаар болуп турар. Ооң соонда кажан улаштыр чоруп оргаштың, шак бо өшкүнүң дужунга аътты дүжүрүптер чүве болза, дүжүрүптерге, ол ойнакчының ийи дескиндириг ишти ойнаар эргези чок болуп турар. Дыштанып олурар болуп турар. Ынчап кээрге, ооң соонда улаштыр база бо моон үнгеш-ле төнүшче, орустаарга финиш дээр, финишче база мынчаар үнер ындыг, шак-ла мындыг хевирни база чогаадып каан болуп турар. Ам чогум шак бо кажыктың болза, бистиң болза ам, бистиң билиривис, бистиң өгбелеривистен черле, бистиң черле шаандан тура шагаада, ооң соонда кандыг-даа байырлалдарда бо кажыкты ойнаарывыста болза ам, ынчан болза чүгле чаңгыс узун кылдыр болза, шөлдү болза чаңгыс узун кылдыр кажыкты чыып алгаштың, шөлдүң кыдыгларынга мынчаар аъттарны мынчаар чарыштырган болзувусса, ам бо дээрге дескиндириг хевирге Коңгар-оол Борисович Ондарның болза чогаадып каан чаа хевири болуп турар. Ынчангаш бис бо хевирни болза сайзырадып, хоорайның болза школаларының болза ортумак класстарында болгаштың болза бичии уруглар садтарында болза шак бо оюнну болза черле шагаа-даа боорга, ооң соонда өске-даа ындыг байырлалдар таварыштыр болза, бо тыва оюннарывыска болза, бо малывыстың кажыы-ла бо оюннарны албан-биле шак бо хевирин база ойнап турар бис. Бо оюн база бистиң бо Тыва үндезин культура төвүнде база элээн база нептереңгей апарган. Ылаңгыя база бис Шагааның база бүдүү хүнүнде, Шагааның бүдүү хүнүнде база маңаа ам черле саң салыр үени база манавышаан, маңаа билдингир мөгелеривис-даа маңаа кээр, ооң соонда билдингир база хөгжүмчүлер-даа, анаа черле дем Тывавыста билдингир улуг-биче-даа ындыг хоочуннарывыс маңаа келгеш база бо оюнну ындыг чижип ойнап турар-дыр бис ийин. Ам бо оюннуң солун чүвези дээрге, чижээлээрге, маңаа ам ойнакчылар чеди кижи азы алды кижи аътты чарыштырар дээн болза, алды кижи аътты чарыштырар дээн болза, октажып аар, солун кылдыр. Ийе, бир-ле чүүлдү октажып алгаштың, ооң соонда ойнап кириптер. Ойнап кирип кээрге, ол оюннуң дүрүмүнде бир-ле дугаарында маргал болза, эгелей бээрге-ле, ол инектиң дужунга улустар ол аътты дүжүрбезин болза, инекти ажа-халый бээрин, чижээлээрге, аңаа бир базым келгеш, инек кээр турган болза, албан ийи аътты дүжүрерин кызар болуп турар. Ынчангаш ол аъттың мунукчузу ушкан дээш, аткаар дедир чылбазын бодаар, арга дүрген чыларын бодаар. Ынчап кээрге бо оюннуң чаа хевири дем дескиндириг хевир кылдыр база чогаадып каан Коңгар-оол Борисович.